Nyob zoo nawb kwv tij Hmoob nawb. Hnub no tuaj txog lub nroog Xias Haij los yog lus Suav hu Saj Hais. Tuaj txog rau ntawm no peb tuaj nce twv kuam siab tshaj plaws, an dab thib xoom khoom loj na. Twv no twv siab tshaj plaws, lawv hu hais tias Saj Hais Tsoob Xib Taj Saj. No yog nws lub npe nawb. Nce tuaj txog saum no pom lub nroog Xias Haij no dub tag nrho qhov txhia chaw. Zoo nkauj tiag tiag. Lub nroog no vam meej tshaj plaws li. Saib nawb, nrog kuv saib nawb, cov tsis tau tuaj tsis tau pom los nrog kuv saib nawb. Tuaj kuv thaij lawm ces nrog kuv saib nawb, nrog kuv saib nrog kuv pom. Lub nroog no zoo nkauj heev nawb. Neeg tuaj coob heev li nawb. Tsis hais neeg Suav neeg txawv teb chaws neeg dab tsi los yeej tuaj tas li nawb. Neeg coob heev. Ntawm no peb saib mus lawm hauv. Ntawm no yog pog hauv nawb. Tus niam dej no yog tus niam dej Huav Phum Caab. Hmo ntuj los zoo nkauj heev nawb. Muaj tej nkoj thauj khoom thauj pob zeb thauj xuab zeb thauj thauj no. Cov twv pog qab no yog cov qis qis pog hauv lawm xwb na, twv no siab tshaj plaws li. Twv no na.